Udah nih. Ya Allah, udah muka sih. Apaan? Udah, Bang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, guys. Lu lihat gak ini jam berapa? Jam 01.04. Ya Allah, jam 1. Tuh, gue belum tidur juga. Mata gue masih melek baik. Bikin kita rada sepet gitu gue kalau ngeliat ini nih. Mata gue jadi seger. Jadi ceritanya gue mau cerita dikit. Gue emang dari dulu pengen banget nih bisa main ini nih, alat musik ini nih. Bagian kata suara gue kagak enak, Gi. Ya Allah. Suara gue udah kayak kaleng rombeng, gak ngapa-ngapa gue dikatain. Emang iya sih kenyataannya. Tadi kita udah main juga emang begitu, Iya, Bang, ya. iya. Kagak nyambung-nyambung sama nadanya. Jadi sekarang langsung aja gue mau diajarin. Tapi kalau buat pemula belajarnya pakai kunci dulu ya, Bang, ya. Kan Iya. genjreng gue belum bisa. Dimulai kunci. Kita di lagi. Iya kagak. Lu basah tangan tuh. Nih, tuh dah. Nih kemari. Iya. 1 3. Tiga. Ini 3. Iya. Oh. Coba. Loh, kok sember mati, Bang? Kubur. Ya. Tuh bisa weh. Coba tuh. Kalau atau mati nih ya. Ini kenapa dia sember? Dia agak tuh. Kurang tekan. Udah tekan banget ya Allah, no. No. Begini. Nah, iya. Oh, begitu. Nah, sekarang B. Langsung aja B. Enggak deh. A lagi. B. Dulu. A lagi. Nih, A kan udah tengah dah. Iya. Tuh. B bisa. Sekarang B, Bang. B. Ya, ya Allah, kaku banget. Kaku banget tangan gua. Kemana lagi? Ya, kaku banget tangannya. Kemana? Kemana? Ini kemari. Kemari. Ini kemari. Ini ke sini. Ini ke sini. Sini. Ini. Sini. Emang dia nggak bisa kemarin nih, emang kemarin mulu. Ya kagak bisa. Ini ke sini. Sini. Ya Allah. Dah. Cengkrong. Tangannya cengkrong. Tangannya cengkrong. Ini kemarin nih. Iya. Sini nih, ini Iya. sini ya. Sini ya. Iya. Ini. Ini kemarin. Iya. Coba. Mati semua. Mati semua. 1, 2. Tuh. Kok bunyinya gitu? Kok gitu? Berat, berat. Bunyinya berat. Kok nggak enak banget ya didengar. Tadi kemari. Brel. Tangan gua nih, kemari. Bawah ya. Kemari. Iya. Kemari. Ke sini. Iya. Ini nggak ada yang lebih susah apa ini? Buset dah. Duh. Tuh, mati semua. Udah ke C, C. Langsung aja. C, C yang mana tadi? C. Oh iya tadi ke sini. Ke sini, ke Bukan, sini. itu F atasnya. Oh ini. Iya. Oh F gitu juga. Iya. 3 jari juga. Cuma turun 2, yang tadi 2 turun. Oh, ini kayak gini. Nih C. Garing ya. Garing. Coba Kayak satu. kerupuk ya. Atu-atu boleh dicoba nih. Berbet. Enggak nih atu-atu nih. Kan kemari. Iya. Kemari. Iya. Nggak begitu deh. Nih coba. Tuh, kok dia selalu mati ya di sini ya? Padahal udah tekan banget tuh. Kan kenceng berat ya nekennya. Nih kan kemari Bang nih begini. Ini di sini kan? Iya. Yang dipatok dua kan ini. Udah lepas. Tanah dipatok. Balok, balok. Orang balok patok ini mari. Iya. Mari. Iya. Mari. Bismillahirrahmanirrahim. Coba, coba, coba. Parah. Parah banget ya. Kemari. Iya. Kemari. Tuh. Coba didiriin ini. Jangan miring begitu tangannya. Didiriinnya gimana? Maksudnya lurus. Tadi kan nih gini. Pasti gitu. Aduh. Nah. Ini. Ini. Nah, iya. Kejepit, kejepit. Kejepit. Berdiri begini. Iya. Ini ke sini. Dibilang dong satu lagi. Nggak nyampe. Nggak nyampe. Nggak nyampe dong. Sini gua bantuin. Ya, kebelerang. Nih, nih, nih. Ini tajam-tajam banget kayak gini senar nih. Ini begini nih, berdiri kan. Iya. Ini begini. Ini begini. Ini harus ke sini. Ini harus ke sini berarti dia. Gini. Oke. Coba suaranya kok saya ragu sih, Bang? Nggak terlalu parah. Nggak terlalu begitu parah sih. Walaupun mati, tapi nggak terlalu begitu parah ya, Bang. Nggak terlalu hancur. Ada. Besok pada bengkak. Gak apa-apa. Kan kita sebagai pemula harus bisa. 1, 2, 3. Yeay. Sakit. Sakit. Lagi. C, C. Tadi apa emang tadi? Tadi C. Tadi C. Nih kan? A. A. C. Terus C. Oke. G, G. G, G mana G? G gimana G? Tadi ke sini. Oh, ini ke sini. Ini ke sini. Aduh, dia harus di sini. Di sana satu. Oh, sana satu. Iya, bener dalam tinggi ya. Aduh. Aduh. Kelingkingnya kecil banget. Nih, kan di sini. Iya. Di sini. Di sini. Iya. Di sini. Satu. Nah. Gimana sih, Bang? Ini kagak akur pisan ini dia berdua. Bicara mulu. Ya, sudah. Dia DP-nya DP baik. Dah. Lah. Ternyata susah juga ya main gitar. Ini begini, begini. Di sini kan? Iya. Tuh, masih. Hidup. Satu. Ini coba satu. Oke, hidup. Oke. Ya. Lurus. Ya. Emang tadi C? Oh, C tadi C kan tinggal tadi naik di dua sini. ke sini. Ini ya, ini Iya. C. Oh, ini F. F. Mari. Ke sini. Sini, sini. Iya. Oh. Oh, begitu. Oh, begono. Dua sama tiga. Ya, mati. Tidur. Ih, perih. Nih, kemari. Kemari. Iya. Jangan miring ya, terusin aja nih. Di, nah ya gini. Nah ya gitu. Susah, Bang, no. Bisa. Belum. Bukan bisa, belum. Apa dari napas dia? Aduh, Bang, coba, Bang. Petik, Bang. Iya. Aduh. Tuh. Lagi. Itu tadi kunci apa tadi? F ya? F. Nih, A ke sini. A, C, G, sama F. F. Gimana? Kemari, kemari, kemari. Iya. D. D. Kan belum dikasih tahu. D. Gimana? D, D. Kemari. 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 Ini satu Ya satu. Allah, kecil banget. Ini gini. Oh, ini ke sini, ke sini, ke sini. Ini ngapain nyebrang-nyebrang? Sampai nyebrang-nyebrang. Tangkap polisi ya. Sampai nyuruh nyebrang. Ya Allah, sampai nyuruh nyebrang-nyebrang ditangkap polisi. Padahal cuma beda balok doang baru boleh. Ini kemari, Iya. ini kemari, dia bareng-bareng. Iya. Ini dia misah. Nah, ini dia bisa Dia sendiri. ditemenin, kesian. Bagian mana dia mah? Itu ngapain lagi? Ada gempa. Mana tadi, Bang? Ini. D. D. Nih. Coba. Ini di sini. Ini di kesini. Ini deg-degan dimusuhin dong. Ya, Salah apa sih dia itu? nggak tahu. Rasanya dia itu banyak dosa kayaknya itu dari mana. Mana lagi? Hidup. Oke. Ya. E. Tuh, tadi saya lupa dah. A, C, G, G, F, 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 F. Jadi tuh sini lah, dia ngapain di tengah? Iya, di bawah. Oh. Oke. E. Dua ini doang, E. Ya, lu mati. Kita boleh nggak sih main gitar begini? Gini, gini. Bisa, bisa. Bisa. Ini Lu kayak gitu gue di sini. Iya. Ini jadi pentingin sama orang. Kalau ini tangan kiri gitu. Enggak, gue yang di situ. Lu di sini. Iya. Ada debat. Sakit. Itu lu kan. Ngapain katanya? Ini ngapain? Ini kesamber. Dia kesambet ini dia, makanya dia mainnya kemari. Nih. Ya. Oke. Lagu, sedangkan dia aja baru bisa. Gak bisa. Mana? D E F. Main lagi keyboard. Oh iya. Iya. Ini kemana? Nih Allah, bloon banget sih. Nih, ini begini nih. Ini jangan nempel. Pukul apa pukul nih? Nih, ini kemarin nih. Ya. Di apa yang atas kan? Terus dia di sini. Ya. Ini gak usah ngikut-ngikut, jangan nempel. Jaga jarak, social dispenser. Dispenser. Ini begini kan? Iya. Ini pusing. Jauh banget. Deketin apa? Gak sini boleh. Kita taruh boleh nih kemarian. Iya. Mati. Coba mainin satu lagu aja dari yang tadi. Apa ya? Ini ya bang. Iya. Terus menjerengannya bagaimana? Kita pakai lagu apa ya? Bentar ya. Gaby yang gampang apa bang? Jangan yang susah. Nih, begini kan? Saya langsung pindah. Bukan. Emang langsung pindah? Pindah. Lah, orang masih baru deh ngontrak. Diusir ya bagiannya. Udah langsung diusir. Pernah ada gini sih? Dari C. Ya. Nih. Ya. Nih. Dari C. Oh, dari C. Aduh, gue sakit ya Allah. Nih. C. Iya. Apa langdah ini? Dari ya Allah. Jadi kecil banget udah. Ya. G. Langsung ke G. Iyalah. Emang gue bisa yang lain? Itu kalau kayak gitu kita langsung pindah bang. Pindah. Nih, coba. Itu F. Oh iya, ini kan kemarin. Jadinya kemana tahu larinya? Ah, pusing. Ah, ini ke sini. Yeah. Ini kemari. Ah, muyang-muyang ini kemari nih. Iya. Nih. Nah, geser dikit. Ini kemari. Lah, geser dikit. Ini di sini kan. Itu ngapain di sana? Oh, ini di sini. Nah, iya. Tuh orang. Apa gini? Gini anjing. Tuh. Iya. Ini paling bawah. Kemari. Apa di sini dia nih? Di sini di senar 6. Begini. Yuk, ih. Kayaknya mati dah, Bang. Coba. Sakit ya? Sakit ya. Nih, kemarin kan? Iya. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, gitarnya jauh buat sama dia. Ini kemari. Iya. Kemari. Lama amat. Lu coba aja. Tahu mana? Diem bae. Moderator diem bae. Pindah kemana? Ayo. Moderator diem bae nih. Kemana? Pertama kan dari C. Kunci C. Jangan mati lu ya. G. Sama. Ini, nih. Ini di sini tuh, gitu ya. Iya. Ih, gregetan. Kemarin nih. Nanya doang ini mah, nanya. Apa sih? Nih, gua lagi belajar gitar nih. Gua lagi belajar gitar. G-I-T-A-T-R, bisa gua ngomong gitar. R. Gitar. Bang, ayo Bang, ini begini Bang, C. Ini kan C dulu nih. Yeah. Kok jadi begini? Kok jadi begini modelnya? Harusnya dia di sini. Iya. Di sini. Iya. Di sini. Ini dia ngapain ada di sini tadi? Kagak mau akur pisan jadinya. Ya Allah. Gue yang megangin, lu yang gejreng. Ini gimana sih? Biar akur. Biar akur. Suwe banget ya. Lah kagak pinter-pinter begini mau belajar lah. Nih. Oke, kita ulang lagi ya. Oke. Request lagu aku bukan jodohnya. Lu belajar kagak bisa gitu. Siapa yang request? Aku bukan jodohnya yang request. Yang belajar lu, gua aja belajar kunci kagak udah tadi kagak mudeng-mudeng tangan gua beberapa kapan lagi nyuruh gua lagi belajar gua request lu jangan sampai takut terbalik nih kamera nih. Nih mari ya begini ya. Ini cek gua aja belajar lagi ngapalin kunci pala gua pengen anyangan. Kalau gua lagi belajar kunci pala gua pengen anyangan lu boro-boro lu. Nih. Tuh kan mati tuh gara-gara lu sih request be lagu lu. Di sini. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini moderator gua nggak perhatiin nih. Nggak murid ini. Buset. Nih kemarin kan Bang. Ternyata susah, gak segampang yang aku kira guys. Ini ya? Iya. Tuh mati kan, lu ngapain ini tuh nempel-nempel. Tuh. Kok itu bunyinya dari mana tuh asal mulanya? Gabret. Iya. Bang, saya bingung Bang. Ngocoknya di situ juga. Ngocoknya begitu-gitu juga. Ya, mau kemana ngocoknya? Mau gitu-gitu juga. Ngocoknya begitu juga. Dong, ngocoknya begitu juga. Nih, rupanya kalau itu udah bagian deh. Jadi tadi gua melo-melin B, dia main gitar, gue nyanyi, gua melo-melin B, gimana sih kang gitar kalau bisa main, ternyata susah. Ternyata main gitar kagak segampang itu guys. Mari. Gua apa kagak bisa main gitar, abang ngawas nih ya. Lah. Jadi orang yang diomelin. Nih, jadi sasaran. Tuh, mana baik? Tuh bang. Begitu kan? Iya. Cara-cara mainnya dikit dong. Itu gue sedikit aja, gue hati gue udah gembira. Apalagi gue bisa banyak, lu bayangin. Tuh kan, kuncinya lupa lagi kan. Kemari. Ntar habis dari G ke apa tadi? Ke A minor. A minor bagaimana bang? Kan tadi kagak diajarin. Sini A minor. Oh. Oke. Tuh nggak mati, coba dah. Coba. Tep. Sakit. Perih. Tadi gimana bang? A minor bang? Ini. Kemari. Sini. Oh, sama biar bang. Nah, orang katanya di situ. Di sini. Tuh dirarat kan nama dia. Ya kan itu kan ya. Atau dia yang main gitar. Iya benar, yuk. Tuh. Ini apa ini? Aduh. Kenapa? Itu yang salah ya? Yang mana? Mana? Iya gitu. Apanya yang salah? Ini kayak tukang gitarnya yang salah dari ini. Gua mah Rera jadi gitar di dreng-dreng kagak pugu lagu ge, gak apa-apa dah, yang penting pan di pangku. Konyol banget ini Cin lo. Rese banget tuh. Lu tuh harus kasih semangat ke gua biar gua tuh cepet bisa mainnya. Males jadi dimainin baik. Setel dulu kok. Bukan gitar yang pales, emang gue nih kagak bisa. Suara lu jangan kayak gitu. Nih, kemarin nih tadi C. Yeah. Terus tadi A minor di sini ya. Lu belum? A minor sini, sini A minor ya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Udah, bodo amat sember ge. Suaranya. Yang penting bisa kan? Iya. Lancar kan? Iya, yang penting lancar kita main, guys. Lancar. Tuh, kagak enak, biarin. Anggap aja enak gitu. Parah itu mah. Itu begitu lagi aja. Nyebrang lagi aja. Nyebrang mulu, mana kagak pakai helm. Nah, coba itu. Ih, mama ada darah ini. Kagak nyampe-nyampe, kagak tengep-tengep, blow on banget ini. Kemari tuh, ini tangannya bang, bukan saya inget bang. Sumpah saya inget kok, G saya inget. Cuman tangannya aja yang keriting ini, tangan belum terbiasa kali ya, belum lemas. Lemesin lah. Begini kan? Begini, begini. Ini begini, begitu. Begini, begini, begitu. Kau bagaimana? Puyeng. Ini nggak sih bang? Iya benar. Nyetem ke sini kita. Aminur Bang. Dia kemarin nggak? Aminur gimana nih? Atas ya? Nah, iya gitu. Terus apa? Kayak C G A E minor gimana? Ini begini kan? Iya. C G. Ini udah anggap aja lah suara gitar enak yuk. Jangan pada ngeluh kalau suaranya sember. Gua kan lagi belajar, jangan sampai ntar gua paran-paranin ke rumah lu. Ini udah jam berapa no? No, lu lihat no, ini jam no, udah jam 1:30, udah mau jam 2. Parah banget pada. Main gitar kagak enak. Jadi makan. Neng, gitarnya enak. Gitarnya kagak enak, tapi biarin aja dah. Yang penting gue ngeliat muka lu enak banget, adem kayak dalam kulkas ya. Lu lebay banget tuh. Ah. Kirain ubi musola adem. Enggak, sayur labu. Ini begini nih. C. Udah bang, anggap aja enak. C. F. Gimana tadi? Lupa. Di bawah C. Oh iya, gini, gini, gini. Oke. Terus C. Langsung ke C lagi. Langsung ke C lagi tadi balik ya. Iya. Terus habis itu apa lagi? G. Oh, balik bolak-balik lagi. Iya. Ih, kita geng denger suaranya kagak enak banget. Kita geng denger suaranya kagak enak banget. Udah kapan belum? Belum lah, masih bertepak, masih bertepak-tepak manja ya kan. Po, kuncinya dari gue G, C po, ambil apa sih itu? Po kan masih banyak. Kuncinya dari apa sih? Sini. Po kuncinya dari gue G, C po ambil ember siram debu. Kena orang. Apa sih nih? Empok kan masih banyak keahlian yang lain. Semisal lu ngurus rumah tangga dan kalian juga, Po. Segala-gala apa bae lu. Orang gue pengen punya keahlian, nah, apa bae? Rumah tangga mah bukan keahlian itu mah, gue mah udah bisa. Kagak pakai belajar lagi. G E G E C G A minor E C C G G. Itulah kalau begitu. Anggap aja suaranya enak ya. Mulai kan ya? Bukan bawahnya. A minor. Jelek gimana bu? TikTok. Bukan. Pantesan gue dari tadi nyari TikTok ngelek-lek foto. Taruh di sini screen. Enggak ini. Kamu digabung bisa? Bisa. Kan gue pengen tongolin komentar di like. Ke itu ke YouTube? Tidak TikTok. Ya ke YouTube ya. Berubah anjir. Oh. Live di TikTok aja. sama kopi, buset. Kan lagu genting, gua kagak bisa maininnya baru belajar. Kayak bisa aja, iya makanya gua lagi belajar, jangan sampai gua korekin nih lu. Lagu duka, jangan lagu duka. Bibir biasa aja kali mengetik. Sangaselin ke atau lagu apa sih? Senggetin ke atau lagu senggetin apanya, gua gak bisa maininnya. Baru belajar. Kan sama Pociul. Love you so much pokoknya bakal lu. Sebagai tim hore yang menyemangati gua biar cepet bisa nih. Otak gua nih waktu kecil siang makan nasi, malam minum susu. Udah gede bikin tato kupu-kupu deket susu. Banyakin nyebut po 10 lagi. Pengen cepet bisa mah gampang gitar lagi. Kerokin di kepala. Maksudnya? C A minor, D minor ke G, ke C lagi, A minor, D minor ke G, ke C lagi. Gak tahu lagi gua gimana caranya. Oh, di rumah ada res-resan menang. Boleh dong ngopi. Hadi dari Bekasi Kidul. Tolong dong sebagai tim hore, semangatin gue biar cepet bisa nih gua nih. Bisa. Lagi belajar gitar. Gue ya. Pus lu, emang enak lu, nungguin gua lagi bisa-bisa lu. Tangan gua udah pada kapalan ini mah. Ciul, iya ngapa gegeran gue jadinya dah. Emang kalau baru begitu bang? Iya. Apa ada gitu orang baru main tapi udah bisa gitu? Kalian cuma saya gitu yang kayak tuh berarti, aduh bikin puyeng buat kayak semuanya. Kok ribet banget gitu ya? Emang begitu, emang begini beneran. Kapalan dulu tangannya. Bukan masalah kapalannya bang, maksudnya emang kalau orang belajar baru begini. Apa emang cuma saya doang gitu yang rada puyeng pala? Masa orang belajar langsung bisa gimana sih? Ngapain? Iya maksudnya saya kan nanya. Iya. Abang dulunya begini apa kagak? Ya, begitu. Dulunya begini? Iya. Oh, berarti dulu dari emang bener-bener tangan nih kita nih, ini kadang nginep di sini, ini balok sini kita nginep. Apa pada cengklong? Iya, maksudnya emang begitu. Iya, begitu. Apa tangan kita nginep kemari, dia kagak bisa pergi-pergi. Iya, dia nyebrang ke sono, dia ke sono. Itu orang mau STNK ya? Iya. Po, iya, udah po, kapalannya jual aja, kapalnya jual aja. Beda lu Sarah. Berarti emang dari pemula tuh. gitu ya. Iya. Emang harus. Oke, Pak. Bulan. Sama 2 bulan. Tapi pinter orang. Mati ya. Oke. 2 bulan. Dudukin. 2 bulan. Itu 2 bulan itu maksudnya sehari apa berapa kali gitu belajar? Ya ada waktunya. Oh, maksudnya semuanya mau. Iya, semuanya kita tapi dah. Tapi selama 2 bulan itu setiap hari ada main gitar. Iya, ada main gitar sehari lah. Enggak ada yang bolong kan? Emang puasa lu, gua tahu puasa udah bolong ya. Oh, itu gitar, iya. Gua sampai kunci C ke C lagi dah. Makasih. Jangan nyerah. Salam kenal, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal juga, gua orang Babelan. Ya, ngomong mah gampang ya. Nyanyi apanya? Gua kagak bisa main gitar, main nyanyi-nyanyi. Baik lagi, gua lagi belajar ini guys. Sini aku ajari, belajar dasar dulu apa? Dulu mayo, dulu minor. Orang bisa karena terbiasa. Mantap, ini. Di mana di Cikunir? Tapi gua belajar gitar apa sih itu? Tapi gua belajar gitar yang nyantol main di drum. Oh, lu mainnya, lu belajar gitar, tapi lu yang nyantol main drum, Main drum. Main drum. Main gentong. Lu mantan drum band kan lu ya? Dah, gua mau belajar lagi. Lu sebagai tim hore, oke? Okay? Kirain mah saya doang gitu ya. Orang-orang mah tuh kalau misalkan baru semegang sekali gitar tuh udah oh tenget udah gitu. Oh, berarti semuanya orang gitu, termasuk cowok juga gitu ya. Gak apa-apa, enak kok bang. Gurih. Suaranya enak. Enak, lu berdosa banget kalau apa bilang ini suara genjrengan gua nggak enak. Gua kan baru pemula, gak apa-apa, gak boleh disalahin. Kecuali gua udah 2 bulan main, tapi gua nggak bisa baru lu salahin gua. Udah enak aja udah. Kemari ya? Bawahnya. Ke sini. Itu yang bawah. Sini. Lu tunjuk. Oh, ini ke sini, ini ke sini. Nah. Dia nggak boleh pergi, berarti dia di balok 2. Iya. Yeah. Udah nggak apa-apa enak. Anggap aja enak. Kau bilangin temen lu tips lancar chord gantung gimana? Emang ada chord gantung? Chord gantung? Senam jari. Maksudnya gimana sih? Kayak ngelemesin jari aja. Maksudnya? Pegang. Boleh. Hei, kopi kita udah dateng. Belum bayar lu. Satu-satu. Itu buat belajar supaya tangan kita nih kagak kaget. Iya. Biar enggak ini, biar gampang bisa dia. Lu balik deh, itu aja gampang. Enggak, saya tetap lebih tertantang sama yang tadi, yang pertama. Kalau ini tuh kayak monoton biasanya, tau gak sih? Oh, tau gak sih, tebel banget kok. Iya dong. Komentar dulu beda. Kalau mau belajar gitar jarinya diikat karet dulu. Iya bang. Ah enggak. Wah, wak lu. Gua enggak. Tergantung sih, tergantung orangnya. Kalau emang yang pinter mah cepet tangkep ya. Berarti dia termasuk yang pinter. Iya bang ya, iya bang. Iya. Harus dipaksa dulu. Itu gue bisa dicerahin lagi muka itu bang. Hah? Cerahin. Pengen cerahin. Iya. Iya. Biar ada cakep gitu. Mana yang nonton itu? Siapa yang nonton? Wow. Panas banget ya ternyata. Gua cakap makasih tidur kok, ya ntar. Lagi belajar. Coba bang lagi bang, belajar lagi bang. Gua lagi mau belajar nih, belajar gitar. Lu sebagai tim hore, lu yang nyemangatin gue ya guys. Jangan lupa juga di follow. Gue juga lagi live di YouTube, jangan lupa ditonton. Gue lagi live di YouTube Ciul TV. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Kalau misalkan kita pengen ya, pengen belajar ini. Kalau kita apa belum bisa tuh masih penasaran tuh bang. Iya. Iya. Contohnya saya juga kan dulu pernah punya kan, punya abang. Itu tuh baru belajar berapa kunci doang ya. Sama dia dijual tuh gitarnya. Iya, sama dia dijual gitarnya. Nah, kan belum bisa, masih penasaran. Iya. Masih penasaran. Tapi tuh kalau belajarnya awang, pengen tuh cepet bisa gimana caranya? Pengen cepet bisa, tapi gak tahu, gak mau belajar. Pengennya tuh yang lewat jalur apa gitu. Oh, nyogok, mau nyogok. Nyogok kagak ngapa-ngapa, yang penting bisa langsung bisa gitu. Cari calonnya tuh. Ini udah ada calonnya nih. Jangan berkomentar yang aneh-aneh. Gue lagi belajar gitar. Jarinya harus lentik kok. Lu kira jari gue nggak lentik? Jari gue juga lentik tuh. Gue apalagi jari cewek pasti lentik. Tapi pendek-pendek. Kenapa sih jari cewek itu pendek? Kenapa ya? Apa? Copyright itu bang di YouTube. YouTube juga bingung ya. A B C D E F mayor, coba dari B ke E ke G ke O. Bego. Bego. Dari W ke C po W C. Oh, request lagu. Jangan yang aneh-aneh, jangan request lagu lo. Kalau misalkan kita main gitar nih bang, kan kalau kayak saya kan yang penting kan bisa kunci dulu nih. Saya kan nggak tahu nih nadanya mana ini nih. Ntar kita kalau udah bisa kita tahu ini. Tahu. Nggak enak. Iya. Oh. Taunya dari mana? Tahu aja pokoknya. Oh, tuh aja. Feeling, dapat feelingnya. Oke, enak dengan si tahu gitu guys. Mau sepertinya harus memutar kipas dah, ini asap-asap rokoknya tuh membuat jantung tuh kayak napasnya tuh kayak agak gimana gitu, kayak kurang banget loh. Anggap aja ini suara petikan gue enak ya, genjrengan gue enak karena apa, gue baru pemula, jangan banyak gaya lu pada. Kencang banget suara kipas ini. Mau masuk Angin. Ber. Ya tadi dia yang apa tadi bang ini bang? Aminor. Aminor itu tuh di sini satu balok ya? Iya. Kayaknya udah mulai anu tadi, udah mulai terbiasa ya. Udah mulai beradaptasi kayak jari-jari kayak gitu. Intinya seperti itu kan? Iya, iya. Intinya begitu kan? Cucian udah diangkat belum no? Buset, jangan langsung ke minor. Pakai lagu ukuran band kok, judulnya lupa, pakai kuburan band, judul lupa. Berisik kok. C A minor, D minor ke G. C C C C. Lewat. Oh, iya, lupa. Kelewat kemari ya. Iya. C. C A minor. C A min. Oh, gini aja kali ya. Oh, A minor di sini. Iya. C A minor. D minor tadi nggak tahu. C A minor. Oh, ini cuman geser-geser doang ya, dari C ke A minor cuman gini doang ya? Iya. Ya Allah, akhirnya emang jauh banget. Kagak taunya masih satu rumah. Satu rumah masih dia. Nih kemarin. Iya. Ini ternyata jari ini sama jari ini ke balok dua itu masih satu rumah. Kirain tadi dia udah misah, udah ngontrak. Nih. Ini kemari. C A minor, D minornya gimana? Oh, yang tadi ini D minor. D minor. Oh, yang tadi D minor. Ini. Gini kan? Iya. Coba. Di sini. Ternyata bikin pusing, sumpah. Satset lah kok, lu kira gampang lu kali. Nih ngebalikin ini begini gampang. Makasih kembangan Nurul. C, A minor, D minor, ke G. Balik lagi ke C. Jadi nggak boleh sih. Oh, Nurul, lu nggak ngirimin gua hati Nurul. Ya ampun Nurul. Ya, makasih. Itu gua bosan banget. Makasih Nurul. Ya ampun. Biar berkah hidup lu Nurul. Daripada yang lain jem bae kagak pernah nyawer. Ini si Nurul. Oh, sumber. Makasih Nurul, buset si Nurul. Kembang, kembang, kembang. Gue malam-malam dikembangin si Nurul. Lu kata gue medit, Rul. Nih. Jeng-jengnya ini kan kita rada. Sambil nyanyi aja ikutin. Tidak. Nah, apa sih? Oh begitu. Ngopi dulu dah, nguyup ya, nguyup, nguyup. Biar berbunga-bunga hati lu. Iya, makasih. Ayo dong, gue tungguin. Wow, panda, gue kirimin panda. Beruang, beruang, Rul, beruang, Rul. Beruang, beruang. Mik, gue dikasih mik, gue disuruh nyanyi kali, Nurul. Wow, beruang beneran gue dikasih. Kalau gue minta singa, lu kasih gak, Rul? Gue beneran dikasih beruang. Kalau gue minta singa, lu kasih kagak, Rul? Lu bener-bener lu kebangetan lu. Mau singa, mau gue singa. Biar gue belajar gitar lancar. Kagak bisa-bisa sih ya. C. Ada nadanya ya? C, A, iya, ikutin, pindah. Iya, ada nadanya dia ya. Lah, iya, baru sadar kita. Ini namanya orang baru pemula mau gimana Ki ya? Nguyup kopi dulu dah, nguyup kopi. Dah. Rul, ayo Rul, lagi Rul. Jadinya kasih upil dulu kok. Baru bisa. Gue. Ayo Rul lah, jembai si Nurul. Ayo Rul, lagi Rul. Gue top up kok cepet banget ya, 200.000 habis. Ya lu top upnya di mana lu? Nyawer di sini dong, biar gue semangat. Ternyata emang rada susah ini belajar ginian ini. Kopi mulu kok kembung yang ada. Buset deh, kopi baru segelas. Panah Nurul. Panah lagi aja lu, Rul, Rul. Panah terus, Rul. Semangat dah gue mah. Kasih lope, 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 Rul, kasih lope, lope, Rul. Kalau gue kasih topi koboi. Permintaan aneh ya. Lu kasih gua topi koboi, kalau kagak kacamata TikTok, kalau kagak topi TikTok. Topi TikTok, topi TikTok. Pakai topi TikTok, Rul. Biar enak, Rul. Gua genjreng ya, Rul. Sembiar. Coba lagi. Gua mau ke D minor. D minor tadi, ya lupa nih. Iya, emang bener nih lagunya gue lupa. Abis tuh gue mau TR temen gue dulu. Ya elah, udah kesini top up lagi. Top up lagi, top up lagi, Rul. Toko polau, beneran gue polau. Wow, beneran dikasih kopi, dikasih kopi. Gue polau gitu, Rul. Gue polau lu, Rul. Kagak danta. Mantap, Rul. Wih. Tapi TikTok, Rul. TikTok, Rul. Tapi TikTok, Udah, Po, abis, Po. Gue ada urusan bentar. Oke, gue tungguin lagi ya. Ntar balik lagi kemari. Top up dulu yang banyak. Sampai subuh. Gue sampai subuh kok di sini. Gue lagi belajar ini, lagi belajar gitar. Salam dari Jaksel. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. D minor gini kan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ye. Oh. Tarik dia bilang. Ya Allah, susah banget ya Allah. Pernah kesel kagak sih Bang kalau lagi belajar gitar kagak bisa-bisa? Pernah lah. Waktu yang belajar waktu 2 bulan itu otodidak? Sendiri. Dulu kan masih zaman MBS tuh ya, di MBS. MBS apa sih? Kita udah MBS. MBS apa sih? Lirik. Kunci-kunci itu buku. Oh iya, tahu kalau itu tahu. Pernah ngalamin juga sih. Iya. Yang iya sih. Apa namanya? Rod kunci. Chord. Chord. Hot. Udah minum kok belum? D minornya lupa mulu. D minor gini ya, gini. Yang kecil kan? Yang ujung kan? Iya. Yang satu. Terus? Nah itu. Ini doang tiga. Iya. Yang bass berarti enggak ini. Sama. Berarti pindah dari A minor tuh gini ya. Kan A minor tadi sini. Ini sini. Iya. Pindahnya tuh satu. Pindahnya loh ribet. Pindahnya tuh satu langsung set. Lagi dikit. Hah? Ini. Mari. Ya. Oh, ini pindah kemari ya? Ya. Dari A minor kemari pindahnya langsung set. Woi, gitu kan. Kita coba ya, coba C mayor. Emang mayor sama minor beda apa sih? Beda, bisa ada tambahannya. Apa tuh? Mayor, minor. Ayo, 350 koin. Mau lah, mau dong. Gue jadi semangat nih. Ayo, gue jadi semangat nih. Ayo, gue tungguin. Orang babelan kita belum ngolor kok, belum. Gue lagi belajar gitar. Kok itu lagi? Ngerubah ininya nih, ngerubah kuncinya nih. Rada. Hah, TikTok. Alapi Nurul. Makasih. Nurul selalu mencairkan suasana. Nih. Makasih Nurul. Satu kata untuk cowok jomblo yang begadang saat ini yang bisa nonton live TikTok cewek. Gabut. Salam dari Bekasi, ke Bekasi Utara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini berapa duit kok? Segala-gala nanya orang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Bau, ayo Bau. Bau, jangan mau kalah menurut Bau. Gua follow pokoknya, gua follow. Ayo main lagunya, gue kan lagi belajar gitar, gue belum bisa caranya gimana, gue lagi belajar kunci. Udah tidur kok, kalau paman yang kopsa dong, udah. Oh makasih Nurul, dikasih panah, gue dikasih serang panah. Halo juga. Guys, susah guys, ternyata guys belajar itu susah guys. Buset, gue dikasih donat. Ngeri kopi lo. Ini kopinya kopi creamy latte. Belum tidur. Kalau udah tidur mah gua kalau main. Kalau gua udah tidur gua kagak megang ini nih. Ya Allah, ini kenapa susah banget sih cara dia berpindah. Cara dia memindahkan dari 200 beli apa ya? 200 lagi beli apa? Ayo Rul, semangat Rul. Beli istana Rul. Yakin gue beli istana. Lu mah beli istana nih. Lope, gue beli lope. Sun dulu buat Nurul. Request Bondan, ya Allah, gue kagak bisa main gitar, gue lagi belajar. Seruput dulu lah kopinya, udah dingin. Iya, benar. Jangan kok, cewek gue di sebelah gue nih. Lah, lu cewek ke cowok? Kopi uyup bukan? Nyanyi ul. Lalu cewek apa cowok sih? Sebenernya cewek apa cowok sih? Wah, request lagu ada cewek gue. Oh. Parah lu. Yaudah lu jim-jim aja. Lu jim-jim aja. Lu apa namanya? Udah lu jim-jim aja. Pura-pura lu ngasih istana lu. Gue baru sadar, gila lu jam 2 di sini sama cewek lu. Di jam 2 lu di mana sekarang? Dia yang milih-milih suruh beli apaan? Lu jam 2 lu, cewek lu ajak kemana? Di Oyo. Parah lu. Bagus, berarti ajaran gue lu jalanin. Si Oyo kan? Oyo kan yang main gitu kan, pakai tali kan? Oh iya. Oke, kita belajar lagi ya guys. Agak lah di depan rumah dia, ya udah sekarang lu kasih gue istana. Pacaran bisa-bisanya lu nge-live TikTok nyawer gua. Dan nyanyi lama lu, dah jangan sampai lu jangan menghina gua baru belajar nih main gitar. dari A minor ke D minor itu. Susah. Dari A minor ke D minor susah sumpah dah, gak bohong. Gimana sih caranya? Biar cepet bisa? Gak apa-apa dah. Gak apa-apa dah, gue mah apa nyogok lu gak mau dah gue. Tangerang mana lu bang? Buset, lu kira gue Sultan Andara? Gila, Sultan Andara. Gue tau lu habis gajian. D minor ke dari A minor ke D minor itu susah guys. Ajarin nih. Kata mama kapan ke rumah besok? Menang slot 6 juta. WD lu ya. Wah parah, gue dimpanin duit slot lu WD. Gak apa-apa dah. Lu gak boleh makan sendiri lu. Ayo nanggung WD lagi. Tuh gue kasih Dio. WD lu ya, gue tahu lu WD. Duit halal. Satu, dua, tiga, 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 satu, satu. Gue dikasih panah lagi, we. 1, 2, kasih I love you. 3. Oke guys. Jangan panik ya, jangan panik. Gue guji ntar. Deket John Belar aja, mah 15 menit. Ya elah, pada request lagu gue bikin kepala gue puyeng. Lu bikin lagu gue kagak bisa, lu main gitar. Terus dikasih mic lagi gue. Kalau udah berani berhenti. Dan kembang bae perlu, gue malam ke kasih kembang bae. Kopi ke kopi, kasih gue kopi dah, kopi. Tuh gue dikasih panah. Pusing. Sini gue ajarin cara gitar. Udah abis ya, gue mau anu dulu ya. Lama banget. Baru gue anu dulu, baru masuk lagu gelandangan bisa ora. Request apa buru? Lumayan 300.000. Ayo. Buset, ongkos lu kerja, Po. Buat ongkos lu kerja, Po. Nanggung, kalau belum 1.000 jangan berhenti, Rul. Kata lagu gelandangan, gue tak kagak ngerti-ngerti. Pusing, bisa pusing. Kalau HP 1.000 mah ngapa? Kalau HP 1.000 ngapa? Maafkan aku, Po. Kasih kucing apa kasih kucing main gitar? Nyanyi lagu apa, Ce? Jangan gua lagi belajar. Kasih gua kucing. Padu aku dong kak. Hoi, pagi Po. juga guys. Mpok balik kanan dulu po ah, mau mindo seruput dulu kopinya, oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidur. Hmm? Tidur. Wah, kemana? Sabi gimana sih? Sabi gua kata kagak bisa, gua lagi belajar. Kok ame-ame. Guys, ternyata susah banget gua main gitar, sumpah. Request, gua nggak bisa mainnya. Ih, request. Oh. Durasi 1 jam ya? Lebih. Tahu. Main suling baik. Udah mau jam 3. Rokoknya mana, Bu? Sorry, gua nggak ngerokok. Kopi hitam dong coy, biar begadang. Agak lah, gua juga sayang sama badan gua sendiri. Sayang badan, sayang badan, sayang badan. Assalamualaikum dari Cikarang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kopi tanpa rokok gak seimbang kok. Ya bagi lu, bagi gua enggak, biasa aja karena gua nggak ngerokok. Gua belinya di mana? Oke guys, karena waktu juga sudah menunjukkan jam hampir mau pagi dan gua juga kayak mata gua udah lelah udah. Gua butuh istirahat dan kembali besok lagi. Jadi kita lanjut besok lagi ya. Tetap stay di Ciul. Besok kalau gue bikin video baru, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.